Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya menerima WhatsApp daripada beberapa orang penulis skrip yang minta saya share tips bagaimana untuk buat pitching di RTM sebab kebetulan RTM telah buka need statement ataupun membuat tawaran kepada penulis-penulis skrip untuk menghantar proposal untuk diisi kandungan dan keperluan RTM pada tahun 2022. Jadi saya kata pada mereka, insyaAllah saya akan buat video untuk saya kongsi tips ataupun berkongsi pengalaman saya bagaimana saya menghadiri ataupun buat pitching di RTM sebab kalau nak balas WhatsApp setiap orang tu mungkin agak sulit ni. Jadi untuk mudahkan mereka dan untuk mudahkan saya berkongsi tips ini, saya rasa buat video ni lebih sesuai. Juga saya harap video ini juga menjadi manfaat kepada pelajar-pelajar saya di Fakulti Filem Teater dan Animasi di UiTM Puncak Perdana. Okey, kepada yang bukan penulis skrip, mungkin tertanya-tanya apa tu pitching. Pitching ni ialah satu sesi di mana RTM panggil penulis-penulis skrip untuk membentangkan cadangan ataupun proposal cerita mereka untuk RTM pilih dan RTM luluskan untuk diterbitkan di stesen TV RTM. Itu maksud pitching. Okey, pengalaman saya di RTM ni seperti penulis-penulis skrip lain juga, semuanya akan menghantar proposal ke RTM dan proposal itu dihantar melalui penerbit ni. Jadi proposal itulah yang akan dinilai oleh panel RTM dalam sesi pitching itu ya. Okey, cuma dalam pengalaman saya mempunyai format proposal saya sendiri sebab kalau pengalaman saya lebih 23 tahun di RTM, banyak proposal saya yang lulus ya, kerana bukan saja kerana kandungannya, bukan kerana ceritanya saja, tapi juga kerana format yang saya buat dalam rangka proposal itu ya, yang mungkin menjadi sebab kenapa RTM memilih cerita saya untuk diterbitkan di RTM ya. Okey, saya pernah tengok beberapa format penulis-penulis skrip yang baru ya. Mungkin kerana mereka belum ada pendedahan ataupun mungkin mereka tidak pernah mengikuti mana-mana bengkel yang dibuat oleh penulis otai yang lain. Mereka punya sinopsis itu macam karangan karangan SPM, maksudnya hanya ada pengenalan, kemudian cerita tentang konflik, kemudian penutup. Ya, jadi itu format yang pernah saya tengok lah, yang ada pada penulis-penulis skrip yang baru ya. Saya rasa format itu tak betul ya, sebab untuk sebuah format yang bagus, sebuah proposal itu sepatutnya kena dinampakkan, kena ditunjukkan, kena ditulis dalam proposal kita konflik-konfliknya ya. Jadi maksudnya sama ada dia sebuah telemovie ataupun dia sebuah drama berepisod ataupun drama rantaian, konflik-konflik itu mesti dinampakkan, ditunjukkan, ditulis dalam proposal itu ya. Jadi untuk sebuah telemovie biasanya kita hanya ada 3 konflik ya, ataupun untuk drama episod pun sebenarnya saya hanya ada 3 konflik saja ya. Tapi saya tulis dekat format itu, saya tulis dalam format proposal itu, konflik satunya ini, konflik duanya ini, konflik tiganya ini.
Bila kita tulis konflik-konflik itu, panel nampak dah apa konflik yang ada dalam proposal kita ya. Jadi kalau kita buat macam karangan SPM, kita hanya letakkan sebut konfliknya dalam dalam macam karangan, tapi tak ditulis konflik 1, konflik 2, konflik 3, nanti panel akan tertanya-tanya apa sebenarnya konflik cerita kita ni. Sebab kita kena faham ni. Sebab kita kalau di RTM, kita dah hantar lebih awal proposal kita kepada RTM ni. Jadi ramai orang sangka panel RTM ni akan baca dulu proposal kita. Sebenarnya tak ya. Panel di RTM mereka tak ada masa nak baca proposal kita, sebab mereka juga menerima hampir 1000 proposal lain yang mereka takkan ada masa untuk baca kita punya proposal itu ya. Dan mereka hanya diberi proposal kita masa kita hadir sesi pitching itu ya. Maksudnya maksudnya hanya ketika sesi pitching itu saja panel akan diberi kita punya proposal itu, dan mereka hanya belik-belik je, mereka tak baca pun kita punya proposal itu lah. Jadi malang kalau kita punya proposal itu tidak menyatakan apa konflik-konfliknya. Sebab kalau kita tak nyatakan apa konflik-konfliknya secara nyata, secara jelas, secara terang, seolah-olah kita minta supaya panel itu baca kita punya proposal, dan kita minta panel pula cari apa dia konflik-konflik. Itu yang saya maksudkan tadi. Bila kita buat proposal itu mesti dinyatakan, ditulis secara jelas, secara terang konflik-konfliknya. Tulis dekat proposal kita, konflik 1 apa dia, konflik 2 apa dia, konflik 3 apa dia. Jadi bila panel yang saya katakan tadi mereka pun tak baca in advance kita punya proposal, masa kita pitching saja, hari kita pitching saja mereka akan dibagi proposal kita untuk mereka bukan baca, mereka belik-belik saja ya. Tapi kita kena ingat ya, sesi pitching di RTM bukan panel yang dengar kita punya proposal seorang saja ya. Macam saya katakan tadi, mereka menerima hampir 1000 proposal, dan di RTM untuk menghabiskan 1000 proposal ni makan masa sampai 2 bulan untuk dihabiskan. Jadi panel ini telah selama tempoh 2 bulan itu mereka telah mendengar pelbagai jenis cerita daripada 1000 proposal. Jadi mereka memang tak ada masa nak baca kita punya proposal. Kalau mereka baca, mereka akan muntah sebab terlampau banyak. Jadi masa pitching tu mereka tak tengok pun, kadang-kadang tak tengok pun kita punya proposal, dia belik-belik je. Dia belik-belik, tapi dalam belik-belik tu, bila dia nampak konflik 1, konflik 2, konflik 3, dia tahu dalam proposal kita tu ada 3 konflik ya. Jadi maksudnya panel tak ada masa nak baca ya. Dan lebih malang lagi, kita kena tahu ya, lebih malang lagi kalau kita punya sesi pitching tu petang, pukul 4 petang ya. Jadi bayangkan panel itu telah duduk sampai daripada pagi, kemudian dah 2 bulan dengar pitching dan melihat proposal. Jadi mereka dah letih dah ya. Jadi saya berani kata memang panel ni memang dia tak baca langsung kita punya proposal tu. Dia hanya belik-belik je untuk menyedapkan mata kita melihat dia dapat proposal kita ya. Jadi proposal kita mesti kita tulis apa dia, konflik 1, konflik 2, konflik 3. Dan kalau saya dalam saya punya proposal itu, biasanya saya akan ada sebelum saya bercerita tentang konflik-konflik, saya akan ada latar belakang dekat proposal itu ya, latar belakang cerita. Dan biasanya kalau ikut pengalaman saya, sebelum saya memulakan sesi pitching tu, saya akan bercerita daripada mana saya dapat idea cerita ni. Biasanya saya akan cerita
Contoh saya katakan begini, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Zabidi Muhammad, saya nak bentangkan satu proposal, tajuknya bagian-bagian, dan sebelum saya pergi jauh, saya nak bercerita bahawa idea daripada cerita ini saya dapat daripada bla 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 bla. Kemudian ini ceritanya, latar belakang sekian-sekian ya. Jadi maksudnya saya selalu memulakan pitching saya dengan saya bercerita macam mana saya dapat idea cerita ni. Jadi bila kita cakap macam tu, panel-panel dia akan pandang kita ya. Dia tak tengok pun kita punya proposal tu ya. Okey, itu pengalaman yang saya nak share. Jadi saya ada saya nak share di sini bentuk format kepada proposal saya. Contohnya dalam proposal saya ni, Aku Yang Naif ini, kita tengok sedikit apa yang ada dalam Aku Yang Naif ini. Yang ini proposal saya, Aku Yang Naif, 20 episod kali 60 minit yang lulus pitching RTM untuk slot 2021 ya. 20 episod kali 60 minit ni, Aku Yang Naif. Saya ambil contoh ini, kalau kita tengok dekat sini nampak jelas ya, konflik satunya apa, konflik duanya apa, konflik tiganya apa. Jadi bila panel belik-belik kita punya proposal, dia nampak dah konflik 1, konflik 2, konflik 3 tapi macam saya kata tadi, mereka masih belik-belik. Mereka nampak dah ada 3 konflik, tapi still kadang-kadang mereka tak baca pun tapi untuk menarik mereka membaca kita punya proposal itu, dalam konflik-konflik itu saya tunjukkan apa falsafah ataupun apa isu yang nak diketengahkan dalam setiap konflik ya. Kalau kita tengok yang konflik 1 ya, saya tulis konflik ifah ya. Ifah ni konfliknya ialah dia kesunyian ya. Dia kesunyian, konflik seorang yang kesunyian. Itu ya. Itu yang keduanya konflik niza ya. Konfliknya apa? Konflik ni adalah konflik poligami. Kemudian konflik 3 ya, konfliknya apa? Konflik 3 ni konflik wawa. Konflik generation gap ni. Jadi maksudnya ada 3 watak kat sini, 3 watak ifah, watak niza dan watak wawa. Dan setiap watak ni membawa konflik-konflik mereka masing-masing ya. Macam saya katakan tadi, ifah itu wataknya watak orang yang sunyi ya. Kemudian konflik kedua, konflik niza yang berhadapan dengan masalah poligami. Konflik 3 ialah masalah wawa yang berhadapan dengan masalah generation gap ni. Jadi maksudnya bila panel dia belik-belik, macam saya katakan tadi, mereka terus mata mereka tangkap, nampak ada 3 konflik kat situ. Tapi still macam saya katakan tadi, mereka tak baca pun sebab tak ada masa mereka nak baca ya. Sebab sebelum kita pitching dah banyak dah mereka dengar pitching lain, dan lepas kita nanti kan dia ada pitching lain yang dia dengar, so mereka tak ada masa nak baca. Tapi kita kena buat satu format yang mereka nak tangkap ada 3 konflik, dan kemudian bila mereka nampak, mata mereka tangkap konflik tu, mereka tahu konflik 1 dia membawa isu ini, konflik 2 membawa isu ini, konflik ketiga membawa isu ini. Jadi maksudnya setiap konflik-konflik itu dia ada falsafah berbeza dalam konflik-konfliknya ya. Jadi itu format yang betul untuk sebuah proposal, dan berdasarkan kepada pengalaman saya, dia boleh membantu panel untuk menilai secara betul dan lebih tepat cerita yang nak kita pitch ataupun cerita yang kita nak RTM terima untuk diterbitkan di RTM. Sebenarnya untuk sesi pitching saya bukan saja
berpandukan kepada sinopsis yang saya buat, tapi setiap kali pitching saya juga bawa bersama saya PowerPoint. PowerPoint ini saya bawa masa pitching. Tapi macam saya katakan tadi, proposal kita panel tak baca pun sebab tak ada masa mereka nak baca ya. Sebab mereka sebelum kita pitch, mereka dah hadir dalam beratus-ratus sesi pitching, yang beratus-ratus proposal telah mereka dengar, so mereka dah letih dah ya. Jadi untuk membantu mereka lebih fokus, lebih faham kepada jalan cerita kita, konflik-konflik kita, biasanya saya bantu mereka dengan bawa PowerPoint ni. Jadi pengalaman saya, PowerPoint inilah sebenarnya yang akan diberi perhatian oleh panel lebih daripada proposal saya tadi. Dan PowerPoint ini saya buat dalam bentuk yang paling ringkas. Kemudian ada gambar-gambar tu bukanlah pelakon sebenar, tapi dia lebih kepada nak mencantikkan PowerPoint itu supaya panel boleh faham konflik-konfliknya. Jadi maksudnya PowerPoint ini saya buat in color, saya print in color untuk tunjukkan kepada panel RTM betapa seriusnya kita nak angkat cerita ni, berapa seriusnya kita nak mereka dengar pitching kita, dan betapa seriusnya kita nak mereka luluskan proposal kita. So PowerPoint tu kena PowerPoint yang cantik lah ya. Kemudian saya print in color, menunjukkan kesungguhan kita untuk memberi yang terbaik dalam sesi pitching itu ya. Jadi saya nak tunjukkan PowerPoint saya dalam cerita yang sama, Aku Yang Naif ini, yang saya kata tadi 20 episod kali 60 minit. Okey, ini saya tunjukkan PowerPoint-nya. Ini PowerPoint Aku Yang Naif ya, 20 episod kali 60 minit. Gambar-gambar yang saya pilih ni adalah gambar-gambar bukan pelakon sebenar, sebab dia masih dalam peringkat proposal ya. Nanti kalau bila lulus nanti kita akan diminta untuk menyenaraikan pelakon sebenar ya. So nampak cantik kan dia punya PowerPoint tu, dan PowerPoint ni ringkas je, tak perlulah dan tak perlulah panjang-panjang. Kemudian bawahnya saya letakkan konflik ya. Konfliknya pun saya buat dalam bentuk kolom dan row tu ya, untuk memudahkan saya hurai kepada panel jadi tengok tu ya, konflik-konfliknya saya buat bentuk kolom saja. Tak payahlah kita detailkan. Kita detailkan masa kita bercerita, masa kita pitch nanti, kita detailkan kepada panel. Jadi itu sahaja perkongsian tips saya. Kesimpulannya, kita kena ada proposal mengikut format yang betul. Maksudnya dalam proposal kita itu dia tidak boleh terlalu umum ya. Mesti ada format yang menyatakan dalam sinopsis itu konflik-konfliknya, tulis ya, konflik 1, konflik 2, konflik 3, supaya panel nampak dan mata mereka cepat tangkap konflik yang ada dalam proposal kita. Dan kalau boleh setiap konflik itu adalah dia punya falsafahnya yang nak kita angkat dalam cerita kita. Yang keduanya, sinopsis itu juga perlu dibantu dengan satu PowerPoint yang cantik, yang ringkas, yang colourful ya, untuk membantu panel membuat keputusan dan membantu panel untuk menilai proposal kita ya. Jadi itu saja perkongsian saya pagi ini berdasarkan pengalaman saya. InsyaAllah peluang untuk lulus itu besar ya. Terus terang saya katakan di sini ya, maksudnya dengan format-format yang saya buat, banyak proposal saya di RTM lulus ya. Kalau saya hantar proposal ke RTM setiap kali pitching, insyaAllah dalam 60 hingga 70% akan lulus ya. Dan untuk tahun 2021 ni, ingin saya berkongsi di sini, saya mendapat banyak drama-drama
episod ni. Sebab biasa kita dengar banyak penulis skrip kata kalau aku dapatlah 1 atau 2 episod pun dah senang dah hidup aku, boleh enjoy. Tapi itu 1 atau 2 drama episod, tapi saya dapat lebih 1 atau 2. Banyak saya dapat, sehingga kan ada seorang penulis, seorang producer yang bekerja dengan saya, kata pada saya, kalaulah orang tahu Zabidi dapat banyak job daripada RTM untuk slot 2021, mungkin ramai yang akan cemburu, ya. Tapi saya rasa tidak ada rahsia di sebalik kejayaan saya itu, tapi semuanya kerana tips-tips yang saya bagi tadi. Kita buat kerja dengan cara yang betul, dengan cara yang ringkas, untuk membantu panel RTM menilai dan memahami cerita dan konflik-konflik yang nak kita bawa dalam proposal kita, ya. Jadi saya selalu kata pada kawan-kawan penulis skrip, ya, saya ni my core business is drama episode, bukan telemovie, ya. Telemovie tu saya buat sebagai hobi, mengisi masa lapang saja, ya. Jadi syukur alhamdulillah, maksudnya Allah beri rezeki saya dalam bidang penulisan skrip ni. Nanti saya akan sambung dalam sesi dan video lain sampel proposal lain saya yang juga lulus di RTM untuk slot 2021, ya. Sebab saya rasa kalau nak berkongsi tips ini, dia tidak boleh terlampau umum, tapi saya rasa saya lebih suka merujuk kepada sampel-sampel proposal saya yang lulus, ya. Nanti selepas ini saya akan kongsi lagi mungkin 1 atau 2 proposal episod saya yang lulus, dan kemudian saya akan juga berkongsi dengan proposal telemovie saya yang lulus, ya. Jadi itu saja perkongsian daripada saya berdasarkan kepada pengalaman saya. Jadi jangan belajar dengan saya saja, jangan minta tips daripada saya seorang saja. Kalau anda penulis skrip, kenal mana-mana otak-otak penulis skrip yang lain, nak jumpa mereka, minta tips juga daripada mereka. InsyaAllah saya percaya mereka juga ada pengalaman masing-masing dan ada tips masing-masing yang mereka akan kongsi dengan anda semua. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.